Bu gece de çıktım sokaklara. Kafamı dağıtmak için dolandım. Bir çıkar yol bulamadım. Yine gittim bizim meyhaneye. Söyledim mi ufak, keser beni sandım. Ama bu deli yüreğe yeter mi? Sarhoş olmak ne ki? Sırılsıklam yanıyorum. Hani yanından geçsen, çaksan bir kıvılcım, uçarız birlikte. O biçim, o biçim bir keyif bugün bendeki. Dertleşmeden, yalnızken de çıkmıyor hiçbir şeyin keyfi. Eskiden çok sağlam içen, beni yarı yolda kovmayan bir dostum vardı. Şimdi bir sevdiğime, bir de ona içiyorum. Eşsiz ve dostsuz kalmak bu olsa gerek. Mahallede beraber top koşturup, Ayşe teyzemin o alma bahçesini dağıtmadan girmezdik eve. En fırlama tiplerdik hani. İlkokula da beraber başladık. Okumaz bunlar derlerdi, çok kızardık. Hakikaten de doğru bilmişler. Biz de bu halazlık varken bitiremedik okulu. Ben üçten terk, kanına girip bıraktırdım bizimkine de okulu. Mahallenin bir de güzeli vardı. Hani kanım çekilirdi, dilim tutulurdu. Bir onu görünce başım eğikti bu mahallene. Çok canlar yaktı. Benim canımı yakan da o maviş gülüşüydü işte. Bizim fırlamada evlendi gitti. Karısı kızıyor, salmıyor yanına. Hoş, karı da haklı. Hep sarhoşken gidiyordu yanımdan. İşte ondan sonra başladı bu hikaye. İlk içmeye başladığım günü hatırlıyorum da mavişimi görmüştüm. Bir yabancı kolda. Yakışmamıştı lavuğa. Çanta gibi taşıyordu mavişim. Ben olsam taç yapardım başıma. Arabası vardı. Bankada müdürmüş sanırım. Benim neyime takım etkisi. Neyime Mercedes. Bir yumurta topuk sevdamız vardı. Bir de deri ceket. Hepsi de babadan kalma. Evet bir yadigar işte. Neyime baksın ki şimdi bu kız benim. Elini bir kere tutamadım yani. Yüzüne doyarak bakamadım. Saçını okşayıp koklayamadım. Olsun be güzeli. Canım sağ olsun. Elini bir kere tutamadım ya. Yüzüne doyarak bakamadım ya. Saçını okşayıp koklamadım. Vardı ya mahallemin o güzel kızı, elini tutamadığım, yüzüne doyarak bakamadığım, duydum ki evlenecekmiş o bankacıyla, dünyam yıkıldı başıma, şu koskoca mahalle oldu bana dört duvar, çıkamıyorum sokağa, tesbihimi bile almıyorum artık elime, annem anlattı, bize gelmiş anası, çay içip laflamaya, hayırlı bir haberdir diyerek başlamış ölüm fermanımı anlatmaya, çok zengin bir talip var kızımda, eli ayağı düzgün, iş tutan. Elini sıcak sudan, soğuk suya değdirmeyecek bir adam diye bahsetmiş bizim lavuktan. Hafta sonu istemeye geleceklermiş. Anamın yüzü düşmüş benim gibi bir hayırsız evlattan. Onu görürüm diye, saat 7 dedin mi tam o köşedeyim. Kimseler bilmez köşe başı sevdalısı değilim. Mavişimin vurgunuyum. Yine akşam 7 suları, çıktım köşeye bekliyorum onu. Bir iki sigara yaktıktan sonra, sokağın başında gözüktü yine. Nasıl da salınarak, içimi yakarak geliyor bana doğru. Hayal kurmadan, önümden geçtiğini izlemek kolay mı? Yine daldım gittim, tam geçerken gözlerimden, tokası düşüverdi ayaklarıma doğru. Eğilip aldım, bir gayret vereyim ona dedim, adı düğümlendi boğazıma, seslenemedim. Bunca yıl konuşamamışım ki deli yüreğim, bir onda durgundu. Yetmedi yine, yarı yolda bıraktı cesaretim. Ama koydum kafama, evlenmeden son bir kez konuşup onunla söyleyeceğim sevdiğimi. Koydum tokasını cebime, koştum hemen Ahmet'in yanına. Aşağıdan bağırdım, gurubet karısı çıktı cama. Yok, daha gelmedi işte dedi. Eve geri döndüm, gelmişti ölüm fermanının imzalanacağı o gün. Akşama kadar yedim durdum kendimi. Akşam olunca saldım sokağa yürümeyi unutan ayaklarımı. Ne göreyim, akşam için alışverişten dönüyorum ağırsın. Yanımda anasıyla.
O bakkala girdi, anısı da eve. Evlerine 5-10 metre yakında bekledim çıkmasını. Girerken tam eve, kestim yolunu, düştüm tam önüne. Tebessüm etti, buyurun diyerek baktı. Kala kaldım, zar zor döküldü dudağımdan. Evleniyormuşsun. Evet diyerek cevap verdi. Biraz durdum, sana söylemek istediklerim var dedim, dinliyorum dedi. Tokasını çıkarttım cebimden, onu uzattım. Madem gidiyorsun artık buralardan, bil istedim. Çocukluğumdan beri hep bu köşe başındayım. Seni oyun oynarken izlemek için. Büyüdüm, hala bu köşedeyim. İşten gelirsin de seni görürüm diye. Ben çocukluğumdan beri seni sevdim mavişim. Madem gidiyorsun, bil istedim. Misketleri sevmedim. Tesbih boncukları daha çok ilgimi çekti. Saklambaç oynayamadım. Ben insanlardan saklanmak zor geldi. Ama seninle hep oynadım bu oyunu. Sakladım çocuksu yüreğimi. Seni seviyorum mavişim. Madem ki gidiyorsun, bil istedim. Elini bir kere tutamadım ya. Saçını bir kere okşayamadım ya. Olsun be güzelim, sen de git. Canın sağ olsun dedim. Ve arkamı dönerek giderken seslendi. Delikanlı, camdan seyrettim eve girdiğimde köşe başındaki o hallerini. Sen gelince sokağın başına, utanır oyun oynayamaz, kaçardım hemen merdiveni. Ben seni sevmedim delikanlı ama hep geleceğin günü bekledim. Belki gelirsin diye, bugün geldin sen delikanlı. Gidiyorum ben ama neden bugüne kadar gelmediğini düşünerek gidiyorum. Gelmedin ya, olsun, senin de canın sağ olsun. Senin de canın sağ olsun. Sanki konuşmadı, konuşmadı da bir şarjörü boşaltıverdi üstüme. Öldüm mavişim, öldüm. Seni severken senin için öldüm. Olsun be güzelim, canımız sağ olsun. Seni severken senin için öldüm. Olsun be güzelim, canımız sağ olsun. Canımız sağ olsun. Tam 3 yıl oldu mavişimi gelin edelim. Onu sevdiğimi söylediğimden beri görmedim hiç yüzünü. Oğlu olmuş, duydum anasından. Boş kaldı anlayacağınız bensiz o köşe başı. Anama kaldı benim deli halimin cefası. 3 yıldır kimseyle konuşmuyor. Ne işe gidiyorum, ne kahveye. Ahmet de aramaz sormaz oldu. Tamamıyla terk bu diyar. Hiç olmadığı kadar özüyor, hiç olmadığı kadar aşık oluyorum tekrar. Evliydi ama o benim kadınımdı, içimdeki tek kadın. Kocaman olmuş oğlu, adını ne koyduklarını hiç sormadım. Kaldıracak o yürek yok bende, severken olduğu kadar. Dolaşmaya çıktım bu akşam, kafamı dağıtayım derken gittim bizim o meyhaneye. Söyledim bir ufak, o bile kesiyor artık beni. Tek içimlik, tek duble, sanki ben gibi, tek sevimlik, tek nefes. Olmuş kafam bir o kadar güzel, gittim eve, sızıvermişim. Uyandığımda haberler açık, kanalı değiştiriyorum, aynı haber. Aşırı hız ve alkol nedeniyle genç bankacı, sevgilisiyle kendi ölümüne neden oldu. Aldatmış mavişimi, olduğum yerde kala kaldım, elim kolum bağlı derken kapı çaldı. Anası gelmiş ağlaya ağlaya. Mavişimi hastaneye kaldırdıklarını söyledi. Adres alıp koşarak çıktım hemen evden. Ne zaman, nasıl, ne ara gittiğimi bilmeden ölüyordum. Girdim hastaneye, gittim kaldırdıkları odaya, sokmadılar. Gizlice girdim, sabaha kadar hiç uyumadan izledim. Uyanmıştı, delikanlı diye döküldüm ağzından. Keşke sevmeseydim onu dedi. Konuşma dedim, devam etti. Ölüyorum ben. Hani bana canım sağ olsun dedin ya, sağ kalan bir canım var, o da oğlum dedi. Beni sevdiğin kadar onu da sev, o sana emanet, sensiz bırakma dedi. Ben de ona hiçbir şey diyemeden kapımı verdi gözleri. Dünyam başıma yıkıldı, sanki o ölmedi de öldürdü beni be.
öldürdü beni. Üzüntüye dayanamadım, yıkıldım kaldım olduğum yere. Üzüntüye dayanamayan ağası, o da gitti mavişimin ardından. Kalmıştı ellerimde ufaklık, adını bile bilmezken anam seslendi ona. Kumral oğlum benim, umutum dedi, gözlerim doldu. Şimdi geçti aradan 18 sene, ağırdı saçlarım, hiç evlenmedim. Canın sağ olsun dedim mavişime, onun canını severek yetindim sadece. Yiğit bir delikanlı yetiştirdim kendim gibi. Ben de kapatıyorum gözlerimi şu kahpe dünyaya. Bakalım o neler anlatacak size. Canın sağ olsun kumral, canın sağ olsun. Sen de yaşanılan bunca aşklara anlat bakalım. Sen anlattıkça aşklar hak ettiğini bulsun. Söyle kumral, şimdi sen söyle, aşklar hak ettiğini bulsun. Elini bir kere